Malɛ, malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lar a liak tɛ Kuoth. Ɛn la ti dee a rial kɛ jɛn. Ɛn ji̱ kɔn ja bakɛ mal kä cɛ ji̱ wi̱i̱ni kɔn ti kɔ̱kiɛn ja but kɛ mal. Dee kɔn luɔ̱ni jɛ liak. A liak tɛ Kuoth ɛn di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ cä juɔk ɛn wä liɔkdiɛn. Ci nɛ cop kɛ mal. Ɛn tɛmɛ te kɔn kɛ lesson ɛn wä liɔkdiɛn ɛn guut kɛ ŋɔaani. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Kä ruac ɛn bä lath bä ruac thi̱n tɛmɛ. Ruacɛ kä cäŋ kɛɛl. Ala ɣöö mi luni Sunday kä kɔn kɛ tuk juɔkä. Dee kɔn a lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Banɛ memory tɛk dan banɛ jɛ liŋ, banɛ jɛ kä Joshua ciök 24 bɛth 1. Ɛ jɛn cu Joshua do̱r ji̱ Ithɛrɛl diaal dol kä Cɛkɛm, kä cuɛ bo̱o̱thkiɛn kɛ kua̱r ciëŋnikiɛn kɛ ruëëkiɛn, amäni kua̱r rɛmnikiɛn cɔl, kä cukɛ ben nhiam Kuɔth. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔyɛ rɔ, Kun mi gua̱n cuŋni ti diaal kɛ nyin kɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä tɛni kɛɛl kɛ bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa, ciɛ mɛn ci kɔn liŋ kä memory tɛk dan. Memory tɛk in kɔn kuɛn tɛmɛ kä Joshua. Ruacɛ kɛ kui̱ kua̱r diaal tin ca cɔl wec mi cuali Cɛkɛm. Mëë tok Abraham yacdɛ thi̱n kɛnɛ Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th yɛ tok Abraham yacdɛ thi̱n kɛnɛ Kuoth. Ɛ jiökɛ jɛ thil Kuoth gueni ti bɛlɛ nɛn ti pal yɛn kɛ ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi cɛ rɔɔdɛ cɛ yac thop kɛn guk kamar dɛ kɛn raan. Ci Yecu ci Kuoth a däk la däk raan. Kɛ ɣöö ri̱ŋ ɛmɛ ri̱ŋ. Dee kɔn lar to a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ciɛ kɛmɛ jɛn gua̱a̱th ëë ci Abraham yi̱k kɔn tɛthi̱n. Amäni cuɔp rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ɛ jɛn gua̱a̱th ëë kɔn Kuoth ɛ ka̱m yac muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Ɛn tɛmɛ mëë ci yac ëë ci cɛ ka̱m Abraham cop gua̱a̱thdɛ. Cu ji̱ Ithɛrɛl gua̱a̱thdiɛn kɛ Kuoth nyɔkɛ lätni niɛn gua̱a̱th ëë kɔn ɛ jɛ yac kɛ nhiam mun thi̱n. Cu thiec Joshua riet Jekɔb nööŋ rɛy cärä. Wa cu thiec Joshua cu riet Jekɔb mi cɛ kɔn la nööŋ rɛy cärä. Ɛn ɣöö kua Kuoth juri ti tekɛ yɛ yak. Ɛn i̱ Jekɔb kɔn lar mëëdan. Kuoth ti jiɛk ti tekɛ thi̱n. Ca wä ni ti cu car ben wi̱i̱ Joshua, riet mi ca kɔn lar, ɔ timi riet mi ca kɔn lar ɛ Joseph, ɛ Jekɔb. Dee kɔn ɛ jakä Joshua ci wä 24, ɛ wä kä 23. Ɛn ɣöö ɛn Kuoth Nhial ala lesson ɛmɛ, Sunday ɛmɛ. Mɛ latdɛ ɛlɔ̱ŋ, latdɛ ni ɣöö ni to̱o̱ŋ Kuoth Nhial. Lo̱k Kuoth gueeni. Cu Abraham cu nööŋ raar, cu kɛ nööŋ kui̱ yiër. Dee kɔn jɛ kä Joshua ciök 24 wä kä 2. Bɛth 2 wä kä 13. Kuoth Nhial mi latdɛ kä jɛn Joshua mɛ. Ɛ jɛn cä gua̱ndɔɔŋnikun nööŋ kui̱ yiër. Wec ëë te kɛn thi̱n. Wec ëë mi ni te ni Kuoth gueeni te kɛn thi̱n. Ɛ jɛn cua kɛ nööŋ. Cu Abraham ben dap kɛ gatdɛ ni Isaac. Cu Isaac ben dap kɛ Jacob kɛnɛ Esau. Kɛ ta̱a̱ yɛ tok ja̱a̱r rɔɔdɛ jɛ. Ɛ jɛn ci ka̱m Puɔth ëë ca ka̱m Abraham. Wa bi liɛt ku cɛ ni, bi kuay ku cɛ ni kɛ liɛt baar. Yac jɛ ci Kuoth rɔ yac kɛ jɛ, kä ci Kuoth rɔ ben yac bä kɛ gaat Israel. Kɛ ta̱a̱ yɛ jäl kɛ kɛ. Kɛ jɛn te kɔɔr yɛn. Ɛ Kuoth nɛ mɛ lat Kuoth ɛ gua̱a̱mɛ nɛ. Ɛ jɛn ɛn cɛn kuth gueyni cɛn kɛ go̱r. Kuoth cɛ kuth gueyni cɛ kɛ go̱r. Go̱r ni nɛ ba pal i̱ puɔ̱nydɛ la jɛn kärɔa. Cɛ kuth kɔ̱kiɛn cɛ go̱r te ba math kuth kɔ̱ŋ. Dee kɔn jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 30 wi̱cdɛ 5 ɛ wäkä, ciök 35 bɛth 1 wä kä 4. Dee kɔn jɛ bä latdɛ ni jɛn kui̱ kuth ni jiäkni tɔ. Latdɛ ni kui̱ kuth ni jiäkni tɔ nɔ. Ɛ Kuoth a ŋa̱c jɛ i̱ to̱ pal yɛn ɛ. Kä puɔ̱nyɛ mëëdi ci gua̱n jiäkni jɛ nhɔk. I̱ to̱ dee Kuoth lät kɛ raan kɛɛl la bi bɛ tɛm bi ci ku ben gɔɔl. Tɛmɛ cieŋ jiök raan i̱ ji̱ nɛn i̱ to̱ mɛ nyuɔn kɛ ci numä. Ɣöö tëë ni duŋ wi̱i̱ kä ram mɔn te dee mɛn te ji̱ dee gɔaa. Lo̱k Kuoth ni jɛ. Ram i̱ kɔn ben kä Kuoth kɛ nhiam kä loc raar. Ci Kuoth nhɔk. Lɛ jiɛkdɛ la wi̱i̱ a bal ɛlɔ̱ŋ ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi kɔc, ram mi kɔc lɔc. Ciɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r rɔm kä ciɛ gua̱n tɛɛr mi dee tɛɛr kɛ raan bi duɔ̱ɔ̱r rɔm wee. Dee kɔn lar i̱ to̱ Kuothdan canɛ te kɔɔrɛ. Mi tëë mi jɛ ki bec yiɛn ni mual kɛ piny bi Kuoth ɛ ka̱m ni. Mi go̱o̱r mi bi Kuoth ɛ ka̱m ni. Kuoth la raan ɛ gaŋ rɛy riŋ ni ciɛ mi dee kɔn cu ŋa̱c bä. Ni kä tuk ɛ tok ɛ ɣɔw kɛ jɛ. Cɛ piny cɛ cak mëë cɛ na cak kɛ Adam kɛnɛ Eve cɛ kɛ cak rɛy kakä. Mëë cikɛ duer rɛy kakä cɛ kɛ tuɔk raar ŋot ɛ tëë kɔɔriɛn. Ŋot ɛ cuɔ jal kɔɔriɛn bany kɛn jɛ piny. Cuɔ lɛ ben kä do̱r gaan Israel. Tëë kɔɔriɛn bɛ kä jiök kä tëë wiaa ko̱o̱r ala jälɛ kɔɔriɛn. Kɛ mɛn bikɛ ko̱o̱l ɛ kap ɛ kui̱c Kuoth ɛ. Ci Kuoth a nhɔk. Kuoth jɛn tɛn kä guk in cä la̱r i̱ tëë lɛl ni mi kä lɛl ni mi. Kɔn canɛ te kɔɔr Kuoth. Kuoth Nhial a jɛn leny buɔ̱m ni ti diaal. Kä jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ kä mi ci raan a thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r kä mɛ ji̱ ɛŋ mi di̱i̱t mi ci yɛŋ bä mi ci jɛ thiec kɛ jɛ ɛn mi gööri jɛ kä mɛ ji̱. Kɛ cɛ ja̱cdɛ cɛ kulɛ kam nɛy tëë nhiam tëë te nhiamdan. Ɛ ŋäc kɛn ɛ to mɛ ku kɔn lɛ kuɛn rɛy Baibol la cuɔ ŋak lɛl nɛ cuɔ tɛnɛ. Ŋäc kɔn ti diaal rɛy Baibol la ti ci Kuoth kɛ rialikä ɛ ci gɔw mɛ kɔn bä. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn dee kɛ nɛy ti kɔn nɛy ti wal. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɛɛl tɔn. Di lar ti ɣaa liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn kɛ ɣöö Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ wi̱i̱ ciööni diaal. Ɛn täämɛ lesson dan ɛ jɛn guutdɛ. Duundɛ ɣöö ŋuɔ̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ ruac bä kɛ lesson ni kiɛn tin doth. Duundɛ ɣöö gua̱a̱thdɛ nɛmɛ. Di lar ti ɣöö jɛn thuɔ̱kdɛ walɛ dɔ̱ŋ ba lɛ nyɔk ni buk ji̱ di̱t kɛ ni ɣöni mi bi ben nyɔk. Ɛ kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Ɛn rɛl gɔɔydɛ rɔ. Tëë kɛ bɛth bäkɛt gua̱a̱n mi tëë lɔcdɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛth nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä di̱t ɛmɛ mi la ja lar ɛ nhökdɛ gɛy ɛna. Kɔ la bɛth in diɛ diɛn. Nhɔk ɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä ruacɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn inɛ. Kuay luaacdu jɛn ci marɛ nyuän nanda. Curi ben ni kɛ gua̱a̱th in rɔ̱. Ci nɛy pɛn kɛ ciaŋ cuŋni duŋ ɣöö. Kuay luaac Yecu kɛ nɛy pɛn thi̱n. Jiath ŋuapdu ɛ jɛ lathi kä nɛy, lia̱a̱du ɛ jɛn tëk in rɔm pa̱a̱n. Kɛ cäŋ li̱ethdu ci mal in ce̱tkɛ nyɔt. Nhökdɛ kɛ nath ɛ duɔ̱ɔ̱r mi thil pɛr. Bɛth mɔ bɛth gɔaa lɔ̱ŋ. Mi ci raan ɛ liŋ ruacɛ gɔaa kä wëë kɛɛl kɛ jɛn bop ya cuamɛ kɛ ɣöö kɔc luaacdɛ jɛn cɛ kɔn mat rɛy nyuɔ̱ɔ̱nidɛ. Rɛy nyuɔ̱ɔ̱nidan. Dee kɔn lar a liak tɛ Kuoth in di̱t ni jɛn rɛl ɣɔ̱ɔ̱cdɛ rɔ. In ca ŋuak diaal. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl ɣɔ̱ɔ̱cdɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni gua̱a̱r di̱i̱ndä ti diaal luɔt kɛ rɔ̱diɛn kɛ ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Ti diaal kɛ nyinku gua̱a̱r di̱i̱ndä bi te kɛɛl kɛ buk in Jacua in ca kuɛn tämɛ. Rɛy pɛn diaal ti kuäär Kuoth in gua̱a̱r di̱i̱n jɛn. Ŋa̱th ji̱ lɔ̱ŋ kuäär Kuoth in gua̱a̱r kɛ ɣöö bi ɛ jakä rɛy lo̱cni kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuäär Kuoth kä teni kɛɛl kɔ ɣöö ba guɔ̱r duɔ̱ɔ̱pdun ciaŋ ciötdu, ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.